mitte et mulle meeldiks ennast filmida või peeglist vaadata, aga antud juhul võib jääda selline mulje. Aga tegelikult on siin tegemist ühe minu järjekordse taiesega. Siin on peal sellised hästi peenikesed jooned. See on siis peegeldav pind, aga kui öösel vaadelda, siis ta muutub selliseks punast värvi läbi kumavaks. Igas tulbas on üks joon rohkem kui eelmises või vähem olenevalt kummast otsast alustada vaatamist. Siis ongi selle pildi nimi suurenemine ja vähenemine. Seal ma paistangi.